Di Ponson Charity Foundation ta bek ku eventonan, esei ta interesante. Awe ta 19 di juni, ta dia di eliminashon di violensia seksual. Awe 19 di juni, dia di eliminashon di violensia seksual. Lokal nos ta keda El Mar entrante awe ta ta papiando di mantenshon riba transformer di 20 megawatt awe den area di Tanki Leendert bai nort. Dus por fin um, uh, tin chance ku nan por hasi e trabounan aki sin kita corriente parce. Bon, éxito que esaki. Internacional nos mencioné trempan. España ta gana den Nations League, ta gana Croatia. Y uh, asina Italia ta keda na di tres lugar, um, Croatia na di dos, Hulanda ta keda na di cuatro lugar y España prome. Mientras tanto, Aruba ta den pleno accion na Berlin, na Alemania. Esaki ta Special Olympics. Hopi interesante y um, con Aruba ta bezig ta perform den e cinco disciplina en todo caso den e Special Olympics na Alemania. Cinco disciplina pa Aruba, en total 22 den. Nos na India, nos a mencioné mas trempan na uh, ciudad Uttar Pradesh. E ta papia di heat wave ku ta kaushoná sanger for di nanishi. Un notisia tiki fasioso ki 45 grado di kalor nan ta eksperensiá heat wave tan severo aya na India. Nos ta na Santiago, Chile, tapaboka a bai bek na boka den e dianan aki na Chile. Esaki tin di ber ku un virus ku ta afektando muchanan ku ta haya problema di hala rosea. Asina un kantidat di baby a fayesé di esaki. Ta papia di e RS virus. Virus na um, Santiago, Chile. Mi ta na China, na Peking, minister di Relacionnan Exterior uh, pa negociacion esta Blinken di Merca ta na China awe pa dos dia na Peking, un reunion cu e minister di eh, Relacion Exterior Chines y esaki tin de ver cu ja, purba di baha e tension cu tin entre Merca y China. Esey ta bon noticia. Uh, purba di media diferencia di opinion y yega na otro toch, pero no tin avance parce a ripara cu den negociacionnan cu China y Merca tin un diferencia grandi di opinion riba varios casonan cu nan ta bezig ta tratando. Dus nan ta leu for di otro den opinionnan. No ta mira opcion pa drecha e relacion tampoco asina facil, pero tin algo si positivo entre dos paisnan mes. Asina mes ta purba di haya um, forma pa boek mas bishita cerca otro pa keda den contacto. Minister di China awor aki uh, di Relacionnan Exterior lo bishita White House y tin chance cu Blinken ta papia cu um, Xi Jinping awe, aunque no ta confirma si esaki ta uh, bai pasa. Um, tur esaki pa sigui negosha y toch no laga bai for di otro y esey ta bon noticia. Mi ta keda Europa un rato. E pais Zweden kier pa miembronan di eh, OTAN of um, NATO um, acepta e pais Zweden mas lihe posibel. Y nan ta bisa pakiko tambe, nan ta bisa paso nan ta e un di e único paisnan uh, ku ta traha nan mes un submarino y nan mes un um, jet fighters nan y esey ta combini ta combini NATO nan ta bisa pa uh, tinan. Aki e minister uh, di defensa di Zweden uh, ta menciona. There's no other country of 10 million who have the ability to produce and design both submarines and fighter aircraft. So we score well on innovation. In addition, also our intelligence community has great expertise on Russia as well. So I think us joining NATO will make NATO stronger, and we can also provide strategic depth to the alliance on the northern flank. Ja, asina dus nan ta um, pero ja, tin un dos pais ku ta poniendo pia pa nan no drenta, te ainda anto, esa Turkia y Hungria. Um, nos ta termina ku informenan lokal ori. Eh, tin un, ok, tin un ola tropical ku a forma den Lama Atlántico, mientras tanto ku 60% chance pa bira un depresión tropical e próximo tempo. Y esaki tambe a aumenta na 80% e ultimo oranan, dus e, eh, a aumenta e posibilidad que por bira un depresión tropical awor que ta na 80%. Y esey ta mustra cu ja, pronto den region lo tin um, ja, depresionnan um, local ta cuminsa yega cerca. Na Corsou, director di e Aqualectra ta tuma retiro. I mi ta terminá ku e informe aki, tabatin un eksitoso job fair tambe ku a resultá ku éksito, papia ku mas di 400 kupo di trabou a wòrdu ofresí pa un averahe di 50 kompania durante fin di siman, e famoso job fair ku a hala hopi atenshon. Yes, 6, 2 or mas 6, 8 or mas 6, Cool FM 989, nos den aire ku Cool FM News. Alex? Aki, Gerald, pa notisia tambe, awe mainta.